Taifor modde hoódde nobi aláihis solátu wassalam añáráre tinnán cizor wosiyot goijjé. Hoán cizor? Tinnán ciz. Hoódde لا أدعهن حتى أموت. Hoódde añáre nobiye ze tinnán hamor wosiyot goijjé, iín aññí moot foijjonto aññí honódin cúçi nódi. Aññí honódin ki nódi? Cúçi nódi. Añáre nobiye hoón hotár wosiyot goijjé dé? Tinnán hotár wosiyot goijjé. Hone hoódde, hon sáhabi íba? Mone raikkó, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, añáre nobiye tinnán cizor wosiyot goijjé. E tinnán amol aññí moot foijjonto honódin ki nógorí? Cúçi nódi. En mane moot foijjonto aññí górot accílam. Ek nombor mazé hoódde, صيام ثلاثة أيام في كل شهر. Fottí macór mazé tinnúa ruza rakíbolla añáre wosiyot goijjé. Hó macót? Fottí macór mazé tinnúa ruza rakón sunnot. Hon hon taríkor mazé? Ayame bizor ruza buli hoó iínoré. Kiyór ruza? Ayame bizor ruza. Ayame biz hoilé, ó fuddá hoto san ulibar somot ful gul gulla ói zagói de uá, sanor kuna hainna no báñge de, kuna han bóraiya táke de, tinnúa din asé sanor mazé. 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík. 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík. Iínoré ayame bizor ruza buli hoó. San fúddol ói zagói de din iínoré ruza. San fúddol ói zagói de din iínoré ruza. Hó tarík, hó tarík hoilam de? 13, 14, 15 tarík ruza. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor ekkán amol accíl, ayame bizor ruza rakíto. Tar mane 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík ruza rakíto. Yá Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu boyan formadde, añárar nobi alaihis salatu wassalame tinnán wosiyot goijjé de, ek nombor mazé fottí macór mazé tinnúa ruza rakíbolla hoiyé. Iínoré ayame bizor ruza buli hoó. Hadis corifor mazé asé, صيام كل ثلاثة أيام في كل شهر صيام الدهر. Ze honó manúic óle fottí macór mazé tinnúa ruza rakíbo, fura bosór thiya ruza raikké de eddún suwab faibo. Fariyum to incállah. Dui nombor mazé وصلاة الضحى. Dui nombor mazé añáre wosiyot goijjé de Hozorot Abu Huraira formadde, añáre dui nombor wosiyot goijjé de salatud duha foribólla hoiyé diya. Añárar hotá mazé duhar nomás hoó de ri. Kiyór nomás? Duhar nomás. Duhar nomás hoó de hoóñtte foré de. Bel uçá óite loiyóre duhar nomásor thaim óilde bel uçá óite loiyóre bel thík fan. Bel uçá óite loiyóre bel thík fan, mane bel thík óibar age age thaim iyan eriya. Yián mazé salatud duha ze honó thaim mazé fora zaibo. Kintu afzol thaim óilde, beci fozilot ola thaim óilde, ó belor gorom saf di uçé de thaim iyan mazé nomás iyan foron. Ek niyot dui rakát foillé fariba, dui niyot sair rakát foillé fariba, honó osubida nai. Zar takote zeddúr fare. Hotá buzí faillán né? E salatud duha foribólla nobi haré wosiyot goijjé de? Hozorot Abu Hurairare. Hozorot Abu Huraira de añí moot foijjonto forat accílam. Yar baade tin nombor mazé hoódde, وتنام على وتر. Hoódde añáre witiror nomás foriyóre neçibálla hoiyé, gúm zaibálla hoiyé. Kiyór nomás fori? Witiror nomás foriyóre añáre gúm zaibálla nobiye wosiyot goijjé, añí witiror nomásore gúm zaibar agottú fori félaitam. Tar mane witiror nomás foriyóre añí gúm zaitam de. Tó huzur, añára tó endilla fúinni, witiror nomás fuañitta foille beci suwab bóle. Witiror nomás fuañitta foille hálla suwab de hoi faro né? Zibattún fuañitta uçíyore adot asé. Zattú kiyór adot asé? Fuañitta uçí adot. Añáttu fuañitta uçí adot nái. Añí fozilot faile hon né? Asololla giya fozilotolla duwa di goitte de asolotta zaibo goi. Etolla bóli ore añáre nobi aláihis salatu wassalame witiror nomás hoóñtte foribálla bóli hoiyé. Há, zetaráttu ubbác asé, fuañitta uçír adot asé, uçíbo, uçí faribó de emkan beci, ítara witiror nomás hoóñtte foribó, fuañitta foribó. Ar zetaráttu fuañitta uçí faribó de ar ki nái, emkan nái, ítara hoóñtte foribó, gúmor agottú foribó laibo. Hotá buzá giyé né? Tóile añí onoráre aziya hó kisímor ruzar hotá hoiyí dé. Ek nombor mazé Cában macor ruza hoiyí, dui nombor mazé sáptaye duwa ruza, cómbare bicíbbar ruzar hotá hoiyí, tin nombor mazé ayame bizor ruzar hotá hoiyí. Incállah monot táibo to. Amol gorí fariyum to. Tóile Cában macor mazé añára ekkán bedaát gorí. Yián óilde ki, 13 tarík, 14 tarík hámaká ruza raká foribó, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík hámaká fatiya gorá foribó. Yián bedaát córiyotor mazé. Endikká amol nobiyo no goré, nobi alai Allar rahámote cámela hálor bóli hoddé óile, onoráre muktosor gorí, ino torjoma gorí, óre añí boyan céc gorí dim. Incállah, beggúne cántir sáte fúni fariyum to. Allah taala beggúnore kobul goilluk. Fura bosóror mazé ho mac de? Namate. 12 mac asé ek bosórot. Howan? 12. Ek háftar mazé hodin? 7 din. Ek macor mazé hodin? 30 din. Tóile fura háfta thiyar mazé Allar Rosulor hodún amol accíl, zinore añára sunnot bóli hoi. Fura macor mazé Allar Rosule hodún amol goijjíl de asé, zinore añára sunnot bóli hoi. Endikká fura bosóror mazé ekkán Allar Rosule amol goijjíl, zinore añára sunnot bóli hoi. Tóile añára zehétu musolman, añárattún Allar Rosule keéngorí zibon yián haçail de beggúnore diyan diya foribó no foribó? Zanan dorhar asé ki nai? Nobi aláihissalatu wassalame 63 bosór zibon yián keéngorí haçaiyé? Tóile añárattún héndilla goríyoré cómoi yiánoré haçiyoré za foribó. Yiánor nam óilde atiur Rosul. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor mazé boyan formaiye, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول." Tuáñrar afosor mazé zodi hoziya fosad óiye bóli hoódde óile, tuáñrattún thaim yiánor mazé dolil adillar uzu zaiyóre, attú atta formanor uzu zaiyóre, tuáñrattún Allah ar Allar Rosulor etaat gorá foribó. En mani Allah ar Allar Rosulor hotá maik sola foribó. Añárar zibonor mazé bout hodún ektelaf nái né, mosla mosail ókkol, zin añárar bafdada óite loiyóre añára gorí gorí aiccílam. Ehón notun notun añára fúni de uzur tara añárare ki gorér, inottú mana gorér, en ham nái. Endikká ham asé, añí onoráre hoi. Yián ki mac solédde? Namate. Caban mac. Yián ki mac? Caban mac. Caban macor 15 tarikor mazé añára 14 tarik, 15 tarik ruza dóri. Ba 15 tarik, 16 tarik añára ki rakí? Namate. Hotá ekka behamikká ór falla. Luçir fatiya hoi diri añára, éilla hoile buzíbo dua. Añára esanor 15 tarik kiyór fatiya gorí de? Luçir fatiya. Tóile iín añárar addada baddada óite luçir fatiya ibá gorí gorí raiyér de. Óne naki no? Kintu bortoman zugor mazé uzur tara mana gorér luçir fatiya no goríbolla. Uzur tarar gar bole mana gorér de niki? No. Hone mana goijjé de? Allar poigambore mana goijjé de, tuáñra luçir fatiya no goríbi. Allar poigambore mana goijjé, tuáñra din tarik thík goríyoré ruza no rakíbi Caban macor mazé. Hon macot? Caban mac. Caban mac yián kintu beci boro mac. Fura bosór mazé ho mac óiye de? 12 mac. 12 macor mazé Allar hañsé riport uçálama goré de fura bosóror Caban macot. Hon macot? Caban mac. Yiánor mazé fura 12 macor riport uçíbo de asmanor mazé. Hon macot hoilam de? Caban macor mazé. Tóile mac yiánor ekka fozilot né beci fozilot? E hotálla mor muhtarom buzurg dustó, nobi aláihis salatu wassalame mac yiánor keén gorí háitte añára beggúnottú zanan dorhar asé ki nái? Namate. Beggúnottú zana foribó. Hozorot ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha boyan formar, ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شهر شعبان. رواه الترمذي. Ibá óilde Tirmizi córif or hádis. Hozorot ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha hoódde ibá hon na? Añára beggúne sini né? Namate. Ibá hon? Hé? Ege añárar Foigamboror bou zibá Abiyate biya goijjé, íbar nam ki nam de? Namate. Ayesha, ammazan Ayesha. Añárar huzure 11uwá bibi cádi goijjé. Eçe biyaggín biyata. Uggúa biyata maiyafua biya goijjé honnúa? Ammazan Ayesha Siddika rodiyallahu taala anha. E Hozorot Ammazan Ayesha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان. Añí nobi aláihis solátu wassalame fura 12 macor mazé eén honó mac no dekí, ze macor mazé fura sabbá furuza raikké, ekkán mac dekí, yián óilde Romzan mac. Hon mac? Romzan mac. Diyan diyo. Yá baade hoódde, وما رأيته في شهر. Añí eén honó mac no dekí, أكثر منه صياما, beci ruza raikké de mac, في شهر شعبان. Caban mac zibá asé, ibár mazé nobi aláihis solátu wassalame fura 12 macor mazé beci beci ruza raikké de mac ibá óilde honnúa? Caban mac. Zibá muúntu aziya háliya sanoli biya. Ehón soledde Rojob mac. Muúntu aijja háliya ekkán sanoli biya ki mac? Caban mac. Tóile nobi aláihis solátu wassalame furafuri bábe 30 din ke 30 din hoilé hoó, mura mactiya hoilé mactiya hoó, ruza raikké de ki mac? Romzan mac. Beci beci ruza raikké de mac honnán hoilam de hoó sai? Caban mac. Etolla mor muhtarom buzurg dusto, ó pordanocin maa boinain ól, onorattú ruzar beci adot asé. Maiyafuain zati ól beci ruzar adi. Maiyafuaindor beci ekkán adot asé de, bála adot yián óilde maiyafuain ruza hoilé fana. Beci ruza raké. E hotálla ek hádisor mazé aiccé, maiyafuaindóttu jonnote zaibálla beci ham gorá no foribó. Hoón ham gorá foribó de hoó sai? Sairgán ham. Hoón ham? Namaz duwa. Hoón ham gorá foribó de maiyafuaindóttu jonnote zaibálla? Sairgán ham. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formar, إذا صلت المرأة خمسها, maiyafuain zati ókkole zodi fañs ottó nomazore zodi daim kaim foijjé buli hoódde óile, وصامت شهرها, Romzan Córifor ruza raikké buli hoódde óile, وأطاعت زوجها, zamair cóharor etaat goijjé buli hoódde óile, وحصنت فرجها, corom zagare hefazot goijjé buli hoódde óile, قيل لها, endikká maiyafua ibáre hoó zaibó de bóle, ادخلي, tui ekká jonnotor mazé gól goi, من أي أبواب الجنة شئت. Jonnotor anctúan doroza asé, kintu tuáñttu ziyán bái mone hoó, yían bái ó maiyafua tui ekká gól goi sai, ham hoón goijjé de? Hoón? Sairgán. Fañs ottó nomazore foillé, Romzanor ruza rakilé, tin nomboror mazé hoódde zamair etaat goillé, zamair ki goillé? Etaat goillé. Yar baade sair nomboror mazé hoódde corom zagar hefazot gorilé. E sairgán ham goré de maiyafua ibáre hoó zaibó de bóle, قيل لها, e maiyafua ibáre hoó zaibó de, ادخلي, tui ekká gól goicí na, من أي أبواب الجنة الثمانية شئت. Tui jonnotor anctúan doroza asé, kintu ziyán bái mone hoó yían bái tui góli goi faribi, tui hoón ham goillé? Sairgán ham goillé. E hotálla mor muhtarom buzurg dusto, ar fordar bútore asé de maiyafuain zati ól, e sairgán ham goillé maiyafuain jonnote zaibó goi. E sairgán ham zodi añára regular ehtemamor sáte gorí fari buli hoódde óile, añárattu jonnote zaibálla honó baza nái. Etolla Allah taala añára maiyafuain zati ólore hás gorí, e sairgán ham hámaka hámaka goríyore nizor jonnottáne hamaiyóre duniyattú zaibálla beggúnore toufik nosib formouk. Tóile maiyafuain zati ólottún ruzar ekkán adot asé. Ruza ítara súnna ruza raki raki táke. Beci cók, beci ahammiyot, beci heros uddá lala sule ítara ruza rake. E hotálla mor bordanocin maa boinain ól, yián óilde Caban mac. Nobi aláihis solátu wassalame Caban mac yián mazé beci beci ruza raikké, añárattún mac yián mazé beci beci ruza raka foribó. Bana ruza raikkóm de no. Caban mac baade muúntu aiyédde ki mac? Namate Romzan mac. Ki mac? Romzan mac. Tóile Romzan macor mazé atikká hotát gorí añárattú ruza raká hoctho óibo. Hotát gorí ratiya uçí ebadot gorá hoctó óibo. Hotát gorí telawote Kuranor mazé ahámmiyot diya hoctó óibo. Hotát gorí zikir askar gorá hoctó óibo. Hotát gorí aró oinno oinno amale sole ekka gorón hoctó óibo. E hotálla mor muhtarom buzurgor dustó, Allah Rabbul Alamine Caban mac yián tomrin hísabe, training hísabe Romzan agottún añárálla buli óre suafor mac banaiyé. Kiyór mac banaiyé de? Suafor mac. Bout ki hoiyé de asé, Caban mac yián Kuranor mac bóle. Kiyór mac? Kuranor mac. E hotálla mor muhtarom dustó, Caban mac yián beci ekkán fozilot ola ekkán mac, borhot ekkán mac. Zeén fua uggwáre zuddót di feça forer buli hoódde óile Arkanor zobinor mazé hoilé hoó, oinno oinno zagat hoilé hoó. Tóile zuddót di feçabar age fua íbattú training diya foribó né, ostoror training diya foribó né? Nomato. Zeén zuddót zaibar age ostoror training diya fore, zuddót zaibar age manúic íbattún kélar training diya fore, zuddót zaibar agottún manúic íbattún dhoilla bodhoilla lorair mazé, zuddór mazé bout ham ókkolottún basa foribó de endilla training ól asé. Iín zeén lorair moidanot zaibar agottún diya fore, endilla Romzan macor mazé ruza rakíballá, Romzan macor mazé ebadot goríballá, yar agottún Caban mac yiánoré añárálla buli óre amololla, e training olla di feçaiyé de. Buza giyé né hoitó no farir. Tóile Caban mac yián kiyór mac? Trainingor mac. Kiyór training? Ó Romzanor training ó. Hotá buza giyé né? E hotálla mor muhtarom dustó, añárattú training diya foribó. E training keéngorí diyum? Mac yiánor mazé Allar Rosule beci beci ruza raikké, añárattún beci beci ruza raká foribó. Allar Rosule beci beci telawot goijjé mac íbar mazé, añárattún beci beci telawot gorá foribó. Allar Rosule beci beci zikir askar goijjé, añárattún beci beci zikir gorá foribó. Allar Rosule beci beci sodka hérat goijjé, añárattún beci beci sodka hérat gorá foribó. Faribó né incállah? Nomato. Fariyum né? Allah taala añáráre e Romzan mac aibar age age Caban mac yiánoré training hísabe zeén añárálla buli óre bebohár goijjé buli hoór, di feçaiyé buli hoór, endilla training gorí gorí óre cómor haçibálla, Romzanor toiyari goríbálla beggúnore toufik nosib formok. Abar Caban mac íbaré añára ebadot loiyóre lagito hoiyí, thík asé. Eén no lagiyum. Nafela ruza rakíte rakíte bol fori zaibógoi, Romzanor ruza zaibógoi. Endilla ruza añára no rakíyum. Mesal dile buzí faribá. Foroz dhoóñr né sunnot dhoóñr? Mata foribá ekkená. Foroz dhoóñr né sunnot dhoóñr? Foroz dhoóñr. Tó fozoror nomás foittó aiccí, imam sábe niyot baní felaiyé. Ehón ki sunnot fori fori boi tákiyum, náki jamaátor córik ói zaga foribó? Jamaátor córik ói zaga foribó, mosala no zani diba. Kiyá? Foroz dhoóñr né sunnot dhoóñr? Foroz dhoóñr, tolla añára tó cóñço gánor bad di hoçé zaga foribó? Sunnot fore fori diyum deri. Allar Rosule honó sunnot kaza diyé dé nái. Fozoror sunnotor kaza diyé dé asé, mosala yián zana raikkó. Honó sunnot kaza diyé dé nái, ki sunnotor kaza diyé dé? Fozoror nomazor ze uggwá sunnot asé, sunnot íbar kaza diyé dé. Etolla añára zodi endilla sunnot foribálla mouka no óiye añár mazé, forozor mazé córik ói giyé goi, ene foroz foriyóre añára sunnotore ki fori diyum? Nomato. Ehón fori dilé faribá, beluçi baade fori dilé faribá. Surot dunó jaiz asé. Hotá buzá giyé né? E mor muhtarom buzurg dustó, Romzanor ruza foroziya ruza, Caban macor ruza kiyór ruza hoó sai? Sunnot wali ruza. Tóile sunnot wali ruza rakíte rakíte bol fori gilé goi Romzanor ruza rakí fariyum né? Tó Romzanor ruza no zade, endilla gorí óre añára Caban macor mazé training hísabe kessú ruza rakíbolla cesta goijjum. Ki hísabe? Zeén foroz nomazor age hodún sunnot asé, forozor tazimolla, foroz no de yíanore buzáibolla, foroz no de yíanor sommanolla, agottú ki fora fore? Sunnot fora fore. Yá e Romzanor ruza, foroziya ruza, beci dhoóñr ruza, yíanor sommanolla buli óre, añárattú Caban macor mazé sunnot wali ruza asé, íinore keéngori foribó? Raká foribó. Kiyór sommanolla? Ó Romzanor ruzar sommanolla. Buzái faillám né? Abar e ruza no rakíyum, ze ruza rakár duara ki zaibói? Ó Romzanor ruza zaibói, e ruza no rakíyum. Arekkán mosala zano tóile. Maiyafua uggúa tó bacca uggúa E hát gana, hát gana, aitto sar forer, aitto sar forer. Fua uwá 24 gónta ocúikka. Te ehón maiyafua íba ki feçor mazé baiccá ar uggúa loibó, noki ibáre ekká moramot goríbo? Mosala zani loiyó. Tóile ar uggúa baiccá lonottún aró zibá baiccá ehón filhál asé, ibáre céba zotton goron nan, ar uggúa lonottún aró bout beci bála. Hotá buzí faijjí né? Namatuwa. Yá yó, añára Cában macór ruzaré eilla gorí rakíyum dé, ze Cában macór mazé ruza rakíyore añára óran perecán óiyore ki nozagói? Fóros nozagói, endikká gorí rakíyum dé. Tar mane gaa boga rakíyum dé, azi eggúa rakílam, háliya gorí abar iftar goríyum. Fóura abar rakíyum. Toccú abar norakíyum, yárfore abar rakíyum, yárfore abar norakíyum. Ibá óilde torika óilde Hózorot Daud aláihissalatu wassalamor torika. Hózorot Daud aláihissalatu wassalamor torika óilde ruzar, afzalus siyami siyami Daud. Ruza ólor bútore beci fozilotor ruza óilde Hózorot Daud aláihissalatu wassalamor ruza. En mani Hózorot Daud aláihissalamor ruza rakíto dé, ek din ruza rakíto, ar din ruza norakíto, ek din rakíto, ar ek din norakíto. Abar ruzaré lagatar mazé fura bosór ruza rakón, yíano córiyotor mazé jaiz nái. Étolla bóli óre añára ruza rakíyum dé har torika loiyóre? Hózorot Daud aláihissalamor torika loiyóre ruza rakíle beci fozilot ola amol yían. Nobi aláihissalatu wassalam formar, afzalus siyami siyamu Daud. Ruza ólor bútore beci fozilotor ruza óilde Daud aláihissalatu wassalamor ruza. Toi Daud aláihissalatu wassalamor ruza hoilla accíl dé, ek din ruza rakíto, ar ek din ruza norakíto, ek din rakíto, ar ek din norakíto. Aró incállah summa incállah zetarattún Romzanor ruza zaibou dé dhor lager, ítara incállah summa incállah endikká gorí rakí nofariyum né? Há, zetarattún beci Allar lói ki gónico taallukat beci, Allalla ador beci, Allalla dil beci zole, endikká manúic añárar bútore notáibo né? Ítara sailé e macót ruza beci rakí faribó, Romzan macór mazé rakí faribó. Kiyá beggún adoror zala fare dé. الفت میں برابر ہے وفا ہو کہ جفا ہو۔ الفت میں برابر ہے وفا ہو کہ جفا ہو۔ ہر چیزوں میں لذت ہے اگر دل میں مزہ ہو۔ Biyai dela nogoré né? Ére duní biyaittú ador táa foribó. Ador zodi lot faito mone hoilé bála gorí. Duníyattú ki táa foribó dé? Cánti lot faito mone hoilé, hána fina fum meng lot faito mone hoilé, hádiya tukfa biyaggín borabor sorabor zodi lot faito mone hoódde óile, duní dhakor ador ki ówa foribó? Borabor ówa foribó. Yáte héen no bortoman zug. Bana maiyafuar borottú thakor sóra di feça foré dé, har borottú di feça no foré? Morotfuar borottú di feça no foré. Etolla na 6 mac baade hoijja ói zagói. 9 mac baade sarasari ói zagói. Fura ek bosór óile asá zaba taallukat ar salam kalam odda bon ói zagói. Kiyá? Ador duní dhakottú no de, íba zoutok dibo enni to. Te íba de zoutokor ador, zoutok zetókkal asíl etókkal bou íbar ador laiggíl, biyaire ador laiggíl. Biyaire hándan tándan dekíle, faijja manúic dekíle ador laito. Daháire saá faní hábaitam. Ehón zettór mazé zoutokor thiya íba fúrai giyé goi, saman íba fúrai giyé goi. Ehón ar bour gom nolar. Bour giya faijja faijja lot faile gom nola. Saá hábaile andi firaile to mone hoór. Etolla Allar arefine lo boyan formar, الفت میں برابر ہے وفا ہو کہ جفا ہو۔ الفت میں برابر ہے وفا ہو کہ جفا ہو۔ ہر چیزوں میں لذت ہے اگر دل میں مزہ ہو۔ Allah Rabbul Alaminore añárattún muhábbot gorá foribó. Allah Rabbul Alaminore ador gorá foribó. Allar zetukkún order ól añárare goijjé de asé, ain ókkol añáralla fáisala goijjé de asé, iínoré manibálla kúci gorá foribó, kúci laga foribó. Toi Allar gulami goríballá, ruza rakíballá, namás foríballá, sodka hoirat goríballá, ekram ezaz goríballá, isar hámdordi goríballá, añárattún honó gaar mazé muckil no lagibó. Kiyá? Muhábbot duníyattú ki óiye dé? Allaye añáre muhábbot gorér, añí añáre muhábbot lager, añáttu Allaré muhábbot lager. رضي الله عنهم ورضوا عنه. Sáhabaye keram ólor nam fúnile añárattú ki fora foré dé? Namatuwa. Te rodiyallahu taala anhu kiyólla hoó forer? Ítara Allaré, Allar loi ítara en afosor mazé taallukat, muhábbot ói giyé dé, ítarar loi Allah razi ói giyé goi, tarár loi hon razi ói giyé goi. Tará Allar loi razi ói giyé goi, Allaye hondar loi razi ói giyé goi, ítarar loi razi ói giyé. Etolla añárattú sáhabaye keram ólor nam fúnile ki fora foré dé? Rodiyallahu taala anhum ajmain. Rodiyallahu taala anhu. Yé mor muhtarom dustó, añárattú no, Allaye zen añárare muhábbot gorí insán banaiyé, Allaye zen ador gorí añárare insán zati banaiyé, nizor háte banaiyé, endilla añárattú no halla ador ói zagói foribó. Toi duniyar hálotot zodi ador ki óiye dé óile, mille dé óile, añárattú zedún amolor hotá hoilam, ruzar hotá hoilam, iín goitté ar bol no foribó. Accá. Sahabi uggwá Allar nobir zomanar mazé zetót hijrot foroz óiye, sahabi uggwá Modina no zagói. Hoçé no zagói dé? Modina no za. Ehón sahabi íba uggwá maiyafuar uore acek óil. Añárar hotár mazé hoiyé na, muhábbot foijjé dé maiyafua uggwáre. Ehón deké dé maiyafua íba hijrot gorí hoçé giyé goi? Modina giyé goi. Hoçé? Ehón itar sahabi íballa hijrot gora Modina bóra accíl, fuñza accíl. Ehón maiyafua zibár uore ador foijjé, muhábbot foijjé, íba zettót mazé Modina giyé goi, sahabi íbattú Modina za kiyá giyé, kiyó giyé goi? Asan ói giyé. Kiyá? Mahabuba zibá asé, íba hoçé foóñiccé? Tañí eçé ar, añí tañí zibot táki laf asé né? Zeén ki añárar hotá hoiyé na tóile. Eçé uggwá maiyafuar loi añí muhábbot ói giyé goi. Maiyafua acanok Bormar mazé báindor fúañre giyé goi. Te maiyafua zodi Bormat giyé goi tóile, maiyafua íbar loi añár hamdordi taallukat beci. Íba añáre sára tái no fare, añí haré sára tái no fari. Íba sára tái no. Íba zettót mazé ehón Bormat giyé goi, morotfua no no faile fare bolla furma háliyan. Naf dóijja fare bolla zodi no yó no fa, ite durmo gus mari fara no zaiboi. Gus mari fara za tolla asan óibo, muckil óibo. Namatuwa. Kiyá? Íbar bandóbi hoçé giyé dé? محبت کر دو جانب ہے، محبت کر دو جانب ہے، مزہ حاصل ہے الفت کا، وگرنہ عشق ہوتا سبب رنج ملامت کا۔ Muhábbot duitá háttú ówa foribó. Eddá gorí muhábbot óiye dé óile, í hoddin baade báñgi zaibó goi. Tóile muhábbot hoçé háttú ówa foribó? Etolla Allar arefin ókkole boyan formar, محبت کر دو جانب ہے، مزہ حاصل ہے الفت کا، وگرنہ عشق ہوتا سبب رنج ملامت کا۔ Noóile perecani uthá foribó. Duniyar hálotor muhábbot zodi zoma no óile, muhábbot yián etobbar deri no thoibó. Duniyar hálotor muhábbot zodi zoma óiye dé óile, yiánor mazé din bodin cúndor óibo dé, din bodin kúci laibo dé, ere perecani ibar honó mani nái. Etolla Allar arefin ókkole boyan formar, محبت کر دو جانب ہے، مزہ حاصل ہے الفت کا، وگرنہ عشق ہوتا سبب رنج ملامت کا۔ Tóile duitá háttú muhábbot ówa foribó. Allaye zeén añárare insán banaiyé, Allaye zeén añárare nizor háte banaiyé, óine? Allaye ze ain ókkol añáralla bóli faisala goijjé insán zati ókkololla, íinore añárattú kúcir sáte ki gorá foribó íinore? Amol íinore practically gorá foribó. Toi Allah Rabbul Alamine añárare muhábbot goríbo, añárattú Allare muhábbot laibo, amol íin goríbolla ki ói zaibó goi? Asan ói zaibó goi. Hotá buzí faillám né? Allah taala añárare ennikka Allah Rabbul Alaminore muhábbot goríbolla, Allar zedukkún amal ókkol añáralla bóli óre ain hísafe fathaiyé, íinore ehtemam goríbolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok. Tóile fura bosóror mazé Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé amol foóñsat ekkán mac asé hoilam dé, honnán hoilam dé? Caban mac. Caban macor mazé report foóñse. Yar baade mor muhtarom dustó, fottí sáptar mazé duwá dinor mazé report foóñse. Howa dinot? Duwá din. Sáptar mazé duwá dinor mazé report foóñse Allar hañsé. Din dunú óilde, uggwá óilde cómbaijja din, ar uggwá óilde bicíbbaijja din. Ki din? Cómbaijja din, bicíbbaijja din. E duní dinor mazé bonda ólor sápta thiyar report bóle hoçé uçé? Allar dorbarot uçé. Etolla nobi aláihissalatu wassalamor uggwá rewayot. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس. Nobi aláihis solátu wassalame boyan formadde, somosto zeduggún amal asé biyaggín bóle cómbar din uddá bicíbbar din Allar dorbaror mazé pec gorá za. Ki bare? Cómbare? Bicíbbare. فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. Nobi aláihis solátu wassalam boyan formadde, hóde añár amollín uçíbar cómot mazé añí ruzar obostát tákonnán añáttun bicí muhábbot lage. Etolla Nobi aláihis solátu wassalame cómbar uddá bicíbbare ki raké de? Nomate, ruza rakíto de. Tóile cómbare bicíbbare ruza rakón, yián óilde Nobi aláihis solátu wassalamor ekkán bicí adoijja sunnot ólor bútore ekkán sunnot. Tóile nobilla adoijja sunnot óon mani ummotolla kiyó sunnot tóile? Nomate. Ekin nobilla cúndor óile añárálla ki ówa foribó? Añárálla cúndor ówa no foribó na? Etolla añára cómbar uddá bicíbbare ki rakíyum? Fottí sáptar mazé faillé cesta goillé no fare de ki asé? من جد وجد. Cesta goillé no fare de kiyó nái. Etolla añára fottí sáptar mazé cómbare bicíbbare añára ruza rakíbolla beggúne cesta goijjum incállah. Fariyum to? Kiyá cómbare bicíbbare añárar amalnama asmanma keén goré de bóle? Uçalama goré. Yar baade mor muhtarom dustó, fottí macor mazé tinno ruza rakíto. Ho macot? Fottí macor mazé. Nobi aláihis solátu wassalamor hádis, esposto hádis, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rewayot gorer. Tañí formadde hóde Nobi aláihis solátu wassalam añára tinnán cizor wosiyot goijjé. Hoán cizor? Tinnán ciz. Hóde لا أدعهن حتى أموت. Hóde añáre Nobiye ze tinnán hamor wosiyot goijjé, iín añí moot foijjonto añí honódin cúçi no di. Añí honódin ki no di? Cúçi no di. Añáre Nobiye hoán hotár wosiyot goijjé de? Tinnán hotár wosiyot goijjé. Hone hoódde, hon sáhabi íba? Mone raikkó, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, añáre Nobiye tinnán cizor wosiyot goijjé. E tinnán amol añí moot foijjonto honódin ki no gorí? Cúçi no di. En mani moot foijjonto añí górot accílam. Ek nombor mazé hoódde, صيام ثلاثة أيام في كل شهر. Fottí macor mazé tinnúa ruza rakíbolla añáre wosiyot goijjé. Ho macot? Fottí macor mazé tinnúa ruza rakón sunnot. Hon hon tarikor mazé? Ayame bizor ruza buli hoó inore. Kiyór ruza? Ayame bizor ruza. Ayame biz hoilé, ó fuddá áto san ulibar cómot ful gul gulla ói zagói de uá, sanor kuna hainna no báñge de, kuna han bóraiya táke de, tinnúa din asé sanor mazé. 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik. 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik. Inore ayame bizor ruza buli hoó. San fuddol ói zagói de din inore ruza. San fuddol ói zagói de din inore ruza. Ho tarik, ho tarik hoilam de? 13, 14, 15 tarik ruza. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor ekkán amol accíl, ayame bizor ruza rakíto. Tar mane 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik ruza rakíto. Yá Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu boyan formadde, añárar Nobi alaihis salatu wassalame tinnán wosiyot goijjé de ére, ek nombor mazé fottí macor mazé tinnúa ruza rakíbolla hoiyé. Inore ayame bizor ruza buli hoó. Hádis corifor mazé aiccé, صيام كل ثلاثة أيام في كل شهر صيام الدهر. Ze honó manúic óle fottí macor mazé tinnúa ruza rakíbo, fura bosór tiya ruza raikké de gún suwab faibo. Farim to incállah. Dui nombor mazé وصلاة الضحى. Dui nombor mazé añáre wosiyot goijjé de Hozorot Abu Huraira formadde, añáre dui nombor wosiyot goijjé de salatud duha foribólla hoiyé diya. Añárar hotá mazé duhar nomás hoó de eri. Kiyór nomás? Duhar nomás. Duhar nomás hoó de hoñtté foré de? Bel uçá óite loiyóre duhar nomásor thaim óilde bel uçá óite loiyóre bel thík fan. Bel uçá óite loiyóre bel thík fan, mane bel thík óibar age age thaim iyan eriya. Yián amar salatud duha ze honó thaim amar fora zaibo. Kintu afzol thaim óilde, beci fozilot ola thaim óilde, ó belor gorom saf di uçé de thaim iyanor mazé nomás iyan foron. Ek niyot dui rakát foillé fariba, dui niyot sair rakát foillé fariba, honó osubida nai. Zar takote zeddúr fare. Hotá buzí faillán né? E salatud duha foribólla nobi haré wosiyot goijjé dé? Hozrot Abu Hurairare. Hozrot Abu Huraira dé mot foijjonto fora dóccilam. Yar baade 3 nombor mazé hoódde, "Wa tanamu ala witrin." Hoódde añáre witiror nomaz foriyóre neçibálla hoiyé, gúm zaibálla hoiyé. Kiyór nomaz fori? Witiror nomaz foriyóre añáre gúm zaibálla nobiye wosiyot goijjé, añí witiror nomazoré gúm zaibar agottú fori félaitam. Tar mani witiror nomaz foriyóre añí gúm zaitam de. Tó huzur, añára tó endilla fúinni, witiror nomaz fuañitta foille beci suwab bóle. Witiror nomaz fuañitta foille halla suwab de hoi faro né? Zibattún fuañitta uçíyore adot asé. Zattú kiyór adot asé? Fuañitta uçí adot, añáttu fuañitta uçí adot nái. Añí fozilot faile honné? Asololla giya fozilotolla duwa di goitte asololla zaibogói. Etolla bóli óre añáre nobi aláihis salatu wassalame witiror nomaz hoóñtte foribálla bóli hoiyé. Há, zetarattú ubbác asé, fuañitta uçír adot asé, uçíbo, uçí faribó de emkan beci, ítara witiror nomaz hoóñtte foribó, fuañitta foribó. Ar zetarattú fuañitta uçí faribó de ar ki nái, emkan nái, ítara hoóñtte foribó, gúmor agottú foribá laibo. Hotá buzá giyé né? Tóile añí onoráre aziya ho kisimor ruzar hotá hoiyí dé. 1 nomboror mazé Caban macor ruza hoiyí, 2 nomboror mazé sáptaye duwa ruza, cómbar bicibbar ruzar hotá hoiyí, 3 nomboror mazé ayame bizor ruzar hotá hoiyí. Incállah monot táibo tó. Amol gorí fariyum tó. Tóile Caban macor mazé añára ekkán bedaát gorí. Yían óilde ki, 13 tarík, 14 tarík hámaká ruza raká foribó, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík hámaká fatiya gorá foribó. Yían bedaát córiyotor mazé. Endikká amol nobiyo nogoré, nobi aláihis salam honikkáre goríbolla hoó, hono sahabaye keram ókkole amol yían nogoré. Etolla bóli óre añára endikká din tayin gorí óre hono ruza no rakíyum, din tayin gorí óre hono fatiya no goríyum. No goríyum incállah. Bedaát tó baci táka foribó tó. Nobi aláihis salatu wassalamor hádisor mazé hoiyé, "Iyyakum wa muhdasatil umur." Tuáñra bedaát hamolottún baci táko, notún notún hamolottún baci táko, ze córiyotot nái. "Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar." Zedukkún bedaát asé beggún gumra, zedukkún gumra asé beggún jahannami. Fariyum tó bedaát tó baci táki. Yar baade nobi aláihis salatu wassalam hádise pakor mazé boyan formar, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Aw kama qala aláihis salatu wassalam. Nobi aláihis salatu wassalam boyan formar de, ze hono manúic ókkole ekkán amol goijjé, nobi hoódde yián añár amol zodi no óiye bóle, ótte yián cúri diya foribó. Fariyum tó incállah. Yar fore nobi Allah Rabbul Alamine Kurane Pak mazé ayat hoiyé, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Ibá Kuranor ebbe céc 30 fara nazil óiye de uá, éçe ebbe cécor ayat nazil óiye de ayat honnúa, zibá añí ehón onorar sámne foillám. Thaim muktasir hísabe toratori añí onorar boyan céc gorí dir. Ayat ibá mazé hoódde, "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Añí tuáñralla bóli dinoré kamel gorí félaiyé, "wa atmamtu alaykum ni'mati." Islam dórmo zeddúr nazil gorá foittó nazil gorí félaiyé, zeddúr niyamot eçe bórfur gorá foittó, zeddúr ain buk, ain leká foittó lekí félaiyé, "wa raditu lakumul Islama dina." Añí Islam dórmo yián loi eddúr tó razi ói giyói, tuáñrattún eçe ar beco goríbar nái, homó goríbar nái. Tóile añára Islam dórmo zeddúr nazil óiye, eddúr loi añára céc ói giyói, eddúr loi añára buz fai giyói, añárattú eçe homaiya no forer, añárattú eçe beco gorá no forer. Etolla bóli añára din tayin gorí hono fatiya durus no gorí, din tayin gorí añára nikká, hoilam diya 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, ba 15 tarík, 16 tarík, endikká din tayin gorí añára ruza no rakíyum, endikká din tayin gorá ruza raká, din tayin gorí fatiya gorá bedaát, endikká bedaát tó añára basi tákiyum. Añáralla ekkán hoto cúndor torika. E mac guñça nobi aláihis salatu wassalam hoto cúndor beci ruza raikké bóli, ar mac mazé añára bec bec gorí ruza raikkum. Rakí faille bála, rakí no faille hono osubida nái, Allattú guná maf asé. No faribó incállah. Gorí faille suwab, gorí no farile nofoliya ruzalla suwal asé, no goríbo. Hotá buzí faillám né? Fozail amol hoddin gorí faille bála. Gorí no faille hono osubida nái. Toi za hoiyí inoré hub brain-e bafiyóre amol goríbolla cesta goijjón. Incállah, summa incállah, onorar dil thánda de endikká boyan hoile ho, endikká waz hoile ho, incállah, aca goijjum añárar uzur tara onorare esposto gorí buzait fare. Allah taala more ar onorare za hotábatta hoilam inoré hub beci ehtemamor sáte amol gorí duniyat zaibolla beggúnore toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.